Drogi Boże, dzisiaj w Twojej obecności zdajemy sobie sprawę, że niepewność jest stałym towarzyszem naszej podróży przez życie. W chwilach wyzwań i wątpliwości stajemy w obliczu nieuniknionego nieznanego i łatwo wpaść w pułapkę strachu, niepokoju, stresu i zmartwień. Kiedy dajemy się ponieść pierwszemu podejściu, nasze serca stają się obciążone ciężarem niepewnej przyszłości. Strach nas paraliżuje, uniemożliwiając dalszy rozwój. Niepokój pochłania nas, okradając z wewnętrznego spokoju. Stres nas osłabia, podważając naszą zdolność do stawiania czoła wyzwaniom. Zmartwienia pochłaniają nas, odwracając naszą uwagę od tego, co naprawdę ważne. Jednakże, Panie, zdajemy sobie sprawę, że istnieje inny sposób spojrzenia na niepewność. Opiera się na zaufaniu do Ciebie i Twoich obietnic. Kiedy pokładamy w Tobie wiarę, jesteśmy wyposażeni w odwagę, by stawić czoła nieznanemu. Wiara w Twoją suwerenność nas podtrzymuje, nawet gdy wokół nas wściekle wieją wiatry niepewności. Zamiast dać się pochłonąć strachowi, znajdujemy schronienie przed Twoją obecnością, wiedząc, że jesteś Bogiem, który idzie obok nas w każdych okolicznościach. Zamiast ulegać niepokojom, zrzucamy na Ciebie wszystkie nasze zmartwienia, pewni, że troszczysz się o nas z miłością i troską. Kiedy grozi nam przytłoczenie stresu, szukamy pokoju, który przekracza wszelkie zrozumienie, wiedząc, że jesteś księciem pokoju, który uspokaja burzę w naszych duszach. A kiedy zmartwienia próbują nas odciągnąć od Twojego celu naszego życia, skupiamy wzrok na Twoich niezachwianych obietnicach, które gwarantują nam przyszłość pełną nadziei i dobrobytu. Dlatego w tym czasie modlitwy postanawiamy pokładać ufność w Tobie, Boże. Zdajemy sobie sprawę, że chociaż niepewność może nas otaczać, nie będzie nas definiować. Wiemy bowiem, że jesteś Bogiem wiernym, którego miłość do nas nigdy nie ustanie. Niech nasza wiara w Ciebie będzie jak solidna kotwica wśród burz życia, prowadząca nas bezpiecznie przez wszystkie niepewności, które napotykamy. Niech każdy oddech będzie przypomnieniem, że jesteś naszą ucieczką i siłą, bardzo obecną pomocą w chwilach udręki. Niech w obliczu niepewności czynimy to z odwagą, wiarą i nadzieją, pewni, że to Ty, Boże, trzymasz naszą przyszłość w swoich kochających rękach. Pan, w obliczu niepewności, która przenika nasze życie, zdajemy sobie sprawę, że stoimy przed fundamentalnym wyborem. Możemy się martwić lub Ci zaufać. Kiedy poddajemy się zmartwieniom, pozwalamy, aby strach i niepokój ogarnęły nas, zaciemniając nasz wzrok i kradnąc nasz spokój. Kiedy jednak zdecydujemy się Ci zaufać, otwieramy nasze serca na nadzieję, pokój i pewność, że Ty masz kontrolę nad wszystkim. Pomóż nam, Boże, dokonać właściwego wyboru w obliczu niepewności. Zamiast dać się ponieść wirowi zmartwień, pomóż nam złożyć wszystkie nasze niepokoje w Twoje kochające ręce. Spraw, abyśmy zaufali Twojej nieskończonej mądrości, która przewyższa wszelki ludzki rozum, i spoczęli w pewności, że potrafisz przemienić nawet najbardziej niepewne sytuacje w szanse dla Twojego chwalebnego celu.
Wzmocnij nas, Panie, abyśmy oparli się pokusie martwienia się tym, co jest poza naszą kontrolą. Pomóż nam pamiętać, że jesteś Bogiem, który jest ponad wszelkimi okolicznościami i że nic nie może nas odłączyć od Twojej bezwarunkowej miłości. Niech nasza ufność do Ciebie będzie niezachwiana, nawet wtedy, gdy burze życia grożą nam powaleniem. Daj nam łaskę przeżywania każdego dnia z wiarą, odwagą i determinacją, wiedząc, że jesteś Bogiem, który nigdy nas nie opuszcza. Obyśmy stawiali czoła niepewności z taką samą pewnością, z jaką Dawid stawiał czoła gigantowi Goliatowi, ufając, że to Ty toczysz nasze bitwy i prowadzisz nas do zwycięstwa. Niech nasza wiara w Ciebie będzie silna jak góry, niezachwiana w obliczu przeciwności, które nas spotykają. Obyśmy zawsze pamiętali, że bez względu na okoliczności jesteś Bogiem, który dotrzymuje wszystkich swoich obietnic i który jest godny naszego zaufania. Obyśmy pośród niepewności życia zawsze odnajdywali bezpieczeństwo i pocieszenie w Twojej nieustannej obecności. Niech nasze zaufanie do Ciebie będzie naszą kotwicą, silną i niewzruszoną, która podtrzymuje nas nawet w najbardziej burzliwych chwilach. Panie Boże, w tej chwili modlitwy rozpoznajemy przed Tobą różne obszary niepewności, które przenikają nasze obecne czasy. W sferze gospodarczej obserwujemy wahania na rynkach, rosnące bezrobocie i niestabilność, która dotyka miliony na całym świecie. Niepewność gospodarcza może powodować zmartwienia i niepokój, przez co wiele osób nie jest pewnych, jak wesprzeć swoje rodziny lub zabezpieczyć swoją przyszłość finansową. Co więcej, Panie, patrzymy na scenę globalną i widzimy konflikty i napięcia, które zagrażają pokojowi na świecie. Wojny, spory terytorialne i konflikty ideologiczne podsycają strach i niepewność, sprawiając, że ludzie zastanawiają się, czy rzeczywiście możliwy jest pokojowy świat. Panie, zrozumiałe jest, że pośród tej niepewności ludzie odczuwają niepokój i niepokój. Brak stabilności w tak podstawowych obszarach naszego życia może sprawić, że będziemy niepewni przyszłości i zaczniemy zastanawiać się, gdzie szukać bezpieczeństwa. Jednak nawet w obliczu tych trudnych okoliczności decydujemy się zaufać Tobie, Boże. Uznajemy, że chociaż świat wokół nas może być niepewny, Ty jesteś niezmiennym Bogiem, którego moc i miłość przewyższają wszelkie okoliczności. Pomóż nam, Panie, nie dać się pochłonąć strachowi i niepokojowi, jakie mogą wywołać te niepewności. Spraw, abyśmy nie spuszczali z Ciebie wzroku, wiedząc, że potrafisz zamienić chaos w porządek i wnieść światło w najgłębsze ciemności. Daj nam pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, nawet gdy świat wokół nas wydaje się pogrążony w chaosie. Umocnij naszą wiarę, abyśmy mogli z odwagą i nadzieją stawić czoła niepewnościom życia, ufając, że jesteś Bogiem, który ma władzę nad wszystkim. Obyśmy mogli znaleźć pocieszenie w Twoich obietnicach, wiedząc, że jesteś Bogiem, który nigdy nie zawodzi i nigdy nas nie opuszcza. I że nawet pośród niepewności możemy doświadczyć Twojej ciągłej obecności i Twojej bezwarunkowej miłości, która nas podtrzymuje i wzmacnia w każdych okolicznościach. Panie Boże, w Twoim Słowie znajdujemy pocieszenie i wskazówki,
aby stawić czoła niepewności, która przenika nasze życie. Naucz nas, Panie, pokładać ufność w Tobie i nie martwić się o jutro, bo Ty wiesz, czego potrzebujemy, zanim jeszcze o to poprosimy. W Ewangelii Mateusza 6:31-34 przypominasz nam, że musimy najpierw szukać Twojego Królestwa i Twojej sprawiedliwości, a wszystko inne będzie nam dodane. Pomóż nam, Panie, zaufać Twojemu suwerennemu opatrzeniu, nawet gdy okoliczności wokół nas wydają się niepewne. Ponadto, Panie, pamiętamy o Twoich obietnicach ochrony i troski o tych, którzy Cię kochają. W Psalmie 91:14-15 jest powiedziane, że ten, kto przyłgnie do Ciebie, zostanie wybawiony od niebezpieczeństwa i otrzyma Twoje wybawienie. Pomóż nam znaleźć schronienie przed Twoją obecnością, pewni, że jesteś Bogiem, który strzeże Twoich dzieci z miłością i wiernością. Gdy stajemy w obliczu niepewności życia, Panie, daj nam mądrość rozeznania Twojej woli i odwagę, aby za nią podążać. Spraw, abyśmy całym sercem zaufali Tobie, nawet wtedy, gdy burze życia grożą nam zniszczeniem. Obyśmy odnajdywali siłę w Twoim Słowie i pocieszenie w Twojej obecności, wiedząc, że jesteś Bogiem, który jest zawsze przy nas, nawet w najtrudniejszych chwilach. Panie, niech nasza wiara w Ciebie będzie niezachwiana, jak twarda skała wśród wzburzonych fal morskich. Obyśmy pamiętali, że jesteś Bogiem, który dotrzymuje wszystkich Twoich obietnic i że jesteś godzien naszego zaufania. Abyśmy nawet w obliczu niepewności mogli odpocząć w pewności, że Ty jesteś Bogiem, który panuje nad wszystkim i że masz najlepszy plan na nasze życie. Pomóż nam, Panie, przeżywać każdy dzień z wdzięcznością i ufnością, wiedząc, że jesteś Bogiem, który kocha nas bardziej, niż możemy sobie wyobrazić. Obyśmy odnalezieli pokój w Twojej obecności i odwagę w Twoim Słowie, nawet w najtrudniejszych chwilach. Panie, dzisiaj w pokorze wznosimy do Ciebie nasze serca, uznając, że jesteś Bogiem, który wie wszystko i ma władzę nad przyszłością. Pośród niepewności, przed którą stoimy, chcemy znaleźć pocieszenie w Twojej boskiej opatrzności i ochronie. Pomóż nam, Ojcze, zaufać Twojej suwerenności, wiedząc, że jesteś Bogiem, który kieruje krokami tych, którzy Cię kochają. Niech pokładamy w Tobie ufność, wiedząc, że wiernie dotrzymujesz swoich obietnic i że nigdy nas nie opuścisz, nawet w najtrudniejszych chwilach. Daj nam odwagę, abyśmy złożyli wszystkie nasze troski w Twoje ręce, wiedząc, że jesteś Bogiem, który czuwa nad nami z miłością i troską. Pomóż nam pamiętać, że nic nie umknie Twojej wiedzy i że nawet jeśli nie rozumiemy dróg, którymi nas podążasz, możemy ufać, że masz najlepszy plan na nasze życie. Obyśmy odnalezieli pokój w Twojej obecności, Boże, i siłę w Twoim Słowie. Niech nasza wiara w Ciebie będzie jak solidna kotwica wśród burz życia, podtrzymująca nas i prowadząca przez wszystkie niepewności, przed którymi stoimy. Panie, abyśmy każdy dzień przeżywali z wdzięcznością i ufnością, wiedząc, że jesteś Bogiem, który kocha nas bardziej, niż możemy sobie wyobrazić. Niech spoczywamy w pewności Twojej dobroci i wierności, nawet w chwilach najtrudniejszych.
Pomóż nam pamiętać, że tak jak troszczysz się o ptaki powietrzne i ubierasz lilie polne, tak też troszczysz się o nas, Twoje ukochane dzieci. Obyśmy mogli znaleźć pocieszenie w Twojej obecności i odwagę w Twojej obietnicy, że zawsze będziesz z nami, aż do końca czasów. Panie, w tym czasie wołamy do Ducha Świętego, aby zstąpił na tych, którzy doświadczają niepokoju z powodu niepewności. Wylej na nich Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, Boże, i napełnij ich serca Twoją pocieszającą obecnością. Duchu Święty, jesteś pocieszycielem obiecanym przez Jezusa, tym, który przynosi pokój pośród burzy. Prosimy, abyś przyszedł i tchnął w tych, którzy są zmartwieni i niespokojni, przynosząc im głęboki spokój, który może pochodzić tylko od Ciebie. Niech Twoja obecność będzie jak światło rozpraszające ciemności niepewności, objawiające pewność Twojej miłości i troski o każdego z nas. Daj nam siłę, abyśmy Ci zaufali, wiedząc, że jesteś Bogiem, który jest zawsze po naszej stronie, zawsze nas prowadząc i chroniąc. Pomóż nam pamiętać, że w naszych zmaganiach nie jesteśmy sami, bo Ty jesteś z nami, Duchu Święty, wzmacniając i podtrzymując nas swoją mocą. Pozwól nam złożyć wszystkie nasze troski w Twoje ręce, mając pewność, że jesteś w stanie zapewnić pokój i bezpieczeństwo nawet w najtrudniejszych sytuacjach. Niech ci, którzy doświadczają niepokoju, znajdą u Ciebie pocieszenie i nadzieję, Duchu Święty. Niech poczują w swoich sercach Twoje delikatne dotknięcie, przypominające im, że jesteś Bogiem, który troszczy się o każdy szczegół ich życia. Niech Twój pokój, Duchu Święty, napełni ich serca i poprowadzi ich przez wszystkie niepewności, jakie napotykają. Niech spoczywają w pewności Twojej bezwarunkowej miłości i Twojej nieustannej wierności, wiedząc, że jesteś Bogiem, który nigdy nie zawodzi. Panie, prosimy ponadto, aby Duch Święty wzmocnił wiarę tych, którzy zmagają się z lękiem, aby mogli patrzeć na Ciebie, nawet gdy okoliczności wokół nich wydają się ponure. Niech znajdą pocieszenie i bezpieczeństwo w Twoim Słowie, które jest niewyczerpanym źródłem nadziei i zachęty. Niech Duch Święty doprowadzi ich do prawdziwego zaufania Tobie, Boże, pozwalając im odrzucić wszelki strach i zmartwienia, wiedząc, że jesteś Bogiem, który ma władzę nad wszystkim. Pomóż im pamiętać, że nawet w czasach największej niepewności jesteś Bogiem, który wszystko czyni dla dobra tych, którzy Cię kochają. Panie, niech Duch Święty odnowi Twoje umysły i serca, przynosząc Ci niebiańską perspektywę na Twoje ziemskie okoliczności. Daj im siłę, aby spojrzeli poza trudności chwili obecnej, ufając w Twoją obietnicę, że masz dla nich plany pomyślności, a nie zła, aby dać im przyszłość i nadzieję. Niech Duch Święty pozwoli Wam żyć w pokoju i bezpieczeństwie, nawet w obliczu otaczającej Was niepewności. Niech odpoczywają w pewności, że Ty jesteś Bogiem, który ich nigdy nie opuści i nie porzuci, i że według Twojej mocy, która w nas działa, możesz uczynić nieskończenie więcej niż wszystko, o co prosimy lub o czym myślimy. Niech pośród niepokoju i niepewności doświadczą pełni Twojego pokoju, który przewyższa wszelki rozum, strzegąc ich serc i umysłów w Chrystusie Jezusie.
Niech znajdą odpoczynek w Twojej obecności i odwagę w Twojej obietnicy, że jesteś Bogiem, który jest zawsze z nimi, aż do końca czasów. Amen.